Njengoko kuqhuba ukungabikho kozinzo kwibhunga likamasipala wesixeko saseRhawutini, imanyano yabasebenzi.Oku ihlaba ikhwelo kooceba ukuba bangazilibali iimfuno zabasebenzi.Oku kulandela ukukhiqwa ngesindululo sokuphelelwa lithemba kobengumbhexeshi wesixeko umnumzana Vasco Da Gama kwiveki ephelileyo.Intatheli yethu yezopolitiko abongile dumako izimase inkomfa nonondaba ekhwetywe I-SAMWU eRhawutini ngale ntsasa yaze yasiqomela le ngxelo emini nje. Nanjengoko eqhuba lo phantsi phezulu kwibhunga lesixeko saseRhawutini, eyona manyano enkulu kulo masipala I-SAMWU imemelela kooceba bazinze kwelaa bhunga uba mabakhokhelise phambili iimfuno zabasebenzi ngaphezu kokukhokhelisa iimfuno zabo njengosopolitiki. Oku kwilinge lokuzama ukubuyekeza izinto esiqhelweni kulandela ukungqinitywa kosomlomo webhunga uVasco Da Gama kwivoti yongakumthembi kwiveki ephelileyo. Ukanti ke bathi bangaba kufuneka noceba kungenjalo usodolophu asuke esikhundleni makwenziwe njalo, kodwa ke kungenele uzokhokhelisa iimfuno zabasebenzi ngaphambili. Kaloku izolo amaqela akuqhogwano kulo masipala achochwele inkundla yaseHillbrow ebeka amatyala ngelithi kukooceba be-ANC abaza ngaphambili befuna ukufaka izinyobo kwabanye ooceba ngelithi makubhukuqwe umbuso we-DA. Ukanti le manyano I-SAMWU ithi ayingeni ndawo ke kwezo ekufuna ukuqinisekisa kokuba imfuno zabo njengabasebenzi zifumana ingqwalasela de kuthi xa uqwalasela imiba engqamene norhwaphilizo kulo masipala. Ndingabongile dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.